Labaningi bantfu balibangise etindzaweni letehlukene kufaka ekhatsi eMozambique naseSwatini. Kukhona-ke betemtsetfo lababophile ngenca yekutsi batfolakale netimoto letingekho esimeni lesikahle. Sifundza saseMpumalanga singulesinye saleto lesibike sibalo lesisetulu sebantfu labashonile emigwacweni. Bali-110 labashonile kungunyalo uma kucatsaniswa neminyaka wanga-2020 njengoba bebangama-67 labashona kunalesi sikhatsi. We are not doing well as Mpumalanga. We are at 110 this year from 1st of December up to now, as compared to last year where we were at 87. And we want to say we are not happy as a province. That's why you see us in this roadblock. Tiphatsimandla titsi yonke imigwaco lephitsitelako icashwe ngeliso lelibukhali. Akunatsetselela lotawuba khona kantsi bashayeli bayacelwa kutsi bahloniphe imitsetfo yemigwaco. Since 1st of December, we have impounded 1,300 vehicles already. Obviously, it's a high number, but we are looking to increase it even further. Bashayeli bawujabulele lo mklamo. Ah, kuhle kakhulu la emgwaceni, kuhle, kuhlelekile, kuyasebenteka, siyakwati ukuthi sihambe kahle ukuthi abantu baphethe umthetho, baphethe umgwaqo. A tremendous job, like I said. They're asking everybody for just routine checks, and like, yeah, everything's going smoothly for us. Yeah. Labo labasebenzisa imigwaco bayacelwa kutsi bacaphele.